Dzisiaj witam Was ze gminy Tworuk. Proszę Was, abonirujcie mój kanał, knefel subskrybuj, dzwoneczek, bo co tydzień genau w piątek o 6 wieczór nowe tajliki, jeżeli też na Facebooku, Instagramie, dajcie nowy knefel wybij, kej docie przajka, dajcie komentarz do zasięgu, roztopierzajcie to wszystko. No YouTube chyba ostatnio coraz bardziej ucino te zasięgi. Proszę Was też do mojego nowego geszeftu T-Public Śląsko-Rajza. Roztomajte łone treski, szyldowy, taszki i insze łone. Link we opisie kanału, we opisie filmu, jako też we pierwszym komentarzu. Tworuk. Je to dziedzina, jako też wiejsko gmina w Tarnogórskim Krysie, kaj kwateruje 8235 personów. Stan na rok 2019. Do gminy przynależą dziedziny Tworuk, po niemiecku Tworok, Boruszowice, po niemiecku Boruszowic, po śląsku Boruszowiec, Brynek, Hanusek, Koty, po niemiecku Koten, Mikołeska, Mikoleska, Nowotworkowsko-Wieś, Tworok, Neudorf, Połomia, Polom, Świniowice, Świnowic i Wojska. We wszechobecnym cenzusie z roku 2021 we gminie Tworuk 27,88% personów zadeklarowało śląsko-narodowość. W Abstimmung ze 20 marca roku 1921 w samej dziedzinie Tworuk większość było za Niemcami 52,5%. Jednakoż w innych dziedzinach wygrała polsko-łopcyjo. Jedynie jeszcze we Brynku trochę więcej ludzi welowało Niemcy. Większość dziedzin dzisiejszej gminy Tworuk została w Reichu, w ramach nowej prowincji Oberschlesien, co powstała w większości na placach dawnego Regierungsbezirk Open. Jednakoż Boruszowice, Boruszowiec, tak richtig po śląsku, i Mikołeska dostały się do Rzeczpospolitej, do nowego autonomicznego śląskiego województwa. Place te leżą kole 40 km na północ od Katowic. A nasza rajza napoczynamy w dziedzinie Brynek, jeżech we botanicznym zagrodzie, co powstał w roku 1946 przy leśnej szkole. Jest to tajla Ząkowego Parku i o tym wszystkim nie skorzy. Zaraz się dowiecie. Zomek, no w tej rzeknie pałac, no ale go dali my kiedyś z Markusem Bączkowicem i on powiedział, co tak ritych po śląsku zomek to nie ma polski zamek i no pałac, no bo z czeskiego też zamek to jest polski pałac, no a polski zamek, no po czesku hrad, ja no to po śląsku by mogli powiedzieć gród, a z niemieckiego burg też idzie tak powiedzieć, toż zomek. Wiele razy żech to tłumaczył. Ten tukej w Brynku powstał w roku 1829 z inicjatywy Bernarda von Rosenthala ze Breslau. Wybudowany dla księcia Adolfa zu Hohenlohe-Ingelfingen. Rozbudowany o dwa skrzydła w roku 1872, toż rok po pokuplowaniu Niemiec, po zjednoczeniu Niemiec pod pruskim berłem Hohenzollernów. No ale to nie ma ten dzisiejszy zomek, bo w roku 1904 Hugo II Henkel von Donesmarck ze Siemianowic kupuje dobra we Brynku. To jest katolicko linio tego rodu, no bo wanielicko je we Najdek. Tam za niedługo, mam nadzieję, bydymy. Był kiedyś zomek, no ten się na szczęście zachował, tam nie. No i w roku 1904 kupuje, w 1905 zleco przebudowa. Korze rozwalić prawie wszystko, 90%, i na fundamentach tego budują większy, wyższy, szerszy zomek, który stoi do dzisiaj. Rok to im ino zajęło, fest gibko. We eklektycznym sznicie, jako widzimy, z takimi dwoma wieżami. Donesmarkowie dobudowali kaplica, katolicko kaplica pod wezwaniem świętego Franca i
Huberta połączono ze główną tajlą zamku taką łoszkloną sienią. Za czasów komuny był to konzum, a od roku 1991 zaś ten budynek pełni sakralne funkcje. Jest to filia farności we Tworogu. W roku 1940 Karl Henkel von Donnersmarck zginął na froncie podczas II światowej wojny. Dobra po nim przejęły 3 cery. No ale musiały się wykludzić ze zamku z kuli tego, co były antynazistowskie. 3 cery zusammen ze muterką, ja, babą zmarłego Donnersmarcka. Zakwaterowały w domu zagrodnika przy kotłowni. A tutaj we zamku powstała szkoła dla członków Hitlerjugend, a nie skorzej rektorskie seminarium miana Adolfa Hitlera. Co ze kaplicą? Były tam szczątki 4 członków familii von Donnersmarck i pod koniec 30. lat XX stulecia przenieśli je do mariackiego kościoła w Bytomiu, w Beuthen, tak richtig wtedy. Byli my tam, kuknijcie sobie do tajlików o Bytomiu. I do teroski one się tam znajdują. One były tutaj w krypcie. Za czasów nazistowskich w kaplicy zmajstrowali nazistowsko biblioteka. No i tak to było do roku 1945. Pod koniec stycznia zbliżał się sowiecki front. Familia Henkel von Donnersmarck citła w stronach Westfalię. No ale na szczęście zamek nie został uszkodzony od Sowietów. Łaskawie to tutaj się obeszło. No i mamy to, co mamy. Po II światowej wojnie zainstalowała się tu leśna szkoła. No i wśród gimnazjum, Nieskorzy technikum, dzisiaj zespół szkół leśnych i ekologicznych. Budynek szkoły za mną, a we zamku mamy internat. Kole zamku mamy jeszcze insze zamkowe zabudowania. Normalnie kwaterują tutaj ludzie. No, są tu też budynki związane ze szkolnictwem, no ale kwaterują też tutaj ludzie. I mamy fest zwiadowny Wasserturm z roku 1905. Jeszcze takiego, że chyba nigdy nie widział, ze zegorem, tak wkomponowany we te insze zabudowania. Gdybych nie przeczytał, to bych nie pomyślał, co je to tak richtig Wasserturm. W sumie już we Tworogu, siedzibie gminy, pierwsza wzmianka to rok 1532. Osada powstała jako kuźnica żeloza. A za mną barokowy kościół z lat 1815-17, czyli po wiedeńskim kongresie, powstał potem przebudowany, powiększony w latach 1905-6. Dryny mamy słynący cudami obraz świętego Antonika, no bo to też jest kościół pod nazwaniem świętego Antoniczka ze Padwy. Przy kościele mamy dynkmal ku zocy poległych we II światowej wojnie. Naprotiv tego dynkmala mamy taki krzyż, a co jest wiadowne, do mnie familijne miano Jasik. Ja pozdrowiam Alana Jasika. Kuknijcie sobie do filmu z nim. No, pozdrawiam Cię, Alan. Zamek we Tworogu, wybudowany we XVIII stuleciu, przebudowany w roku 1802, przynależał do familii Kolonów, a nie skorzej przyjęła go familia Hohenlohe Ingelfingen, co już my go dali przy Brynku. Dzisiaj jest to gminny amt, odrestaurowany we 2013 roku. No i mamy śląsko fana, polsko fana Tworogu, fana unijno, no i śląsko fana. Mało kery amt na Śląsku mo górnośląsko fana, a to powinna być norma. No, we Königshütte, we Królewskiej Hucie Chorzowie mamy śląsko fana, fajnie. We Mysłowicach mamy śląsko fana, Szajbnicie kaj jeszcze, no i tukaj. A, i przy amcie we
czerwiące Leszczynach też mamy. No a tutaj taki dynkmal pamięci Ślązaków szajbnięte, ofiar wojen, internowań, wywózek i prześladowań Tworuk 2010. Przy zamku mamy jeszcze barokowo kaplica ze XVIII stulecia. W roku 1826 dobra we Tworogu nabyło książa Adolf Hohenlohe Ingelfingen. Podaliśmy już o nim nieraz dzisiaj. No i ufundował też w tym roku, albo rok nie skorzy, ten dom, ta chałupa. Przytułek to był kiedyś. Podług legendy powstał on po goni, na której był książa. No i jeleń miał do niego przemówić ludzkim głosem, co by przestał ubijać zwierzyna, prześladować ludziów i zaczął czynić dobro. No, zaroski przy tym budynku mamy taki budynek, to jest chyba jakiś szynk dzisiaj restauracyjny albo coś. No i Śląskofana, Górnośląskofana, tym razem prowinc Oberschlesien ze wapyniem prowinc ze międzywojennego czasu. Naprawdę zoca dla Tworoga już dwie śląskie fany tutaj we publicznej przestrzeni. No i mamy fajnego polskiego Fiata, jak to mianują, wielkiego Fiata, Fiata 125P. Koty, pierwej kot, no ale nie skorzej to miano przelazło we koty, to szrychtych po śląsku powinni my go dać koty. No i to też powstało koło roku 1530 z kuli kuźnicy żeloza. No bo to tutaj napoczęła się industria, jak my go dali ze Rajmundem przy tajliku we kaletach we Stahlhammer, a dopiero nie skorzej przyszła do Katowic, w okolic Bytomia, tam kaj dzisiaj tak richtig to się kończy ta industria. No i za mną kościół, barokowy kościół rzymskokatolicki z lat 1714-15. Grof Hans Franz de Verdugo miał go ufundować, ino że umrzył, toż jego synek Leopold de Verdugo go postawił. No a potem w latach 60. i 70. XVIII stulecia pęknął strop, był zawarty. No i nie skorzej grof de Colonna wyremontował kościół. Potem jeszcze w roku 1823 wieży groziła budowlano katastrofa, no i też ją wyremontowali. No i do dzisiaj stoi nam tutaj piękny kościół. No i mamy tutaj cmentarz, kiedy my się przeszli, nie będę wam teraz tylko pokazywał, no ale ja trochę tu łaził, to większość mamy niemieckich mian. Naprawdę. Tutaj akurat Kajstoja, no to mamy takie bardziej słowiańskie, no ale Beispiel tam mamy Margaretę, ja tutaj mamy familijne miano Schwinge. Je tu naprawdę są zjadowne te miana jakoś Edeltraud, ja, albo Edeltrauda. Przyjedźcie se i werci się tutaj powandrować pomiędzy tymi dynkmalami, grabami. Przy kościele mamy drewniany budynek przedszkola z roku 1825, a mamy tutaj szkolną ulicę, toż zdomi się, co to pierwej była szkoła. Wesoła, no ale nie wesoła we Mysłowicach, ino wesoła we Kotach, przysiłek kotów. No i mamy tutaj kaplica z XIX stulecia na placu cholerycznego cmentarza ze XVIII stulecia. Boruszowice. Kto by chciał kupić dom, no to tutaj je na sprzedaż. Boruszowice powstały w roku 1743, czyli rok po tym, kiedy reskirowanie przejęły tutaj pruskie Hohenzollerny we śląskich wojnach. Ja, czy śląskie wojny w latach 1740-1763, no ale po pierwszej wojnie w 1742 już ten status quo się nie pomieniło. Większość Śląska przeszło pod reskirunek Hohenzollernów. Huta żeloza tutaj powstała w tym 1743 roku. No i ona fungowała do roku 1794, kiedy przekształciła się we werk wybuchowych materiałów. Go dali my
na Krupie, o tym werku też tu też był. Potem w latach 20. XX stulecia przekształciła się we werk papiuru i fungował ten werk do roku 1993. No i z kuli tego powstała ta kolonio, fabryczno kolonio, budowana w latach 1895-1920. Familoki ze cegły. Mieliśmy też kaplica, mieliśmy rozmaite budynki użyteczności. Dzisiaj mamy nowy kościół, ja na niego kukam. Zazwyczaj te nowe kościoły nie są fajne, no ale ten we takim sznicie je zbudowany, taki tu pseudo-szachulec mu nawiązywać. Tutaj też mamy szachulcowe te familoki. No, jest to ciekawe architektoniczne założenie. A ja żegnam już się z Wami. Dziękuję Wam. Widzimy się za tydzień. Chowcie się.